Etia aji laga khobor tu le janai di ase. Poila ase, the Reserve Bank of India khan pra expect kuri ase ki India te digital currency tu hoile etu laga saal khotom hobo le pra anibole nishina ase eneka hoi ase. Etu tu hoile RBI laga Deputy Governor T Ravi Shankar pra ja kali Friday din te koi ase. Tahan pra koa ase ki RBI khan pra under te pra tahan etu sai thaki ase, kina kurina anibo, kina successfully anibole launch kuribole paribo, etu la opor te sai ase eneka koi ase. China khan tu hoile etu digital currency tu hoile already test kuria trial shuru hoise koa ase, aro the Bank of England aro the US Federal Reserve khan pra bi etu la opor te launch kuribole sai thaki ase eneka koi ase. Moikhan asan bhasha pra bujibole karne, etia Indian rupees kuntu moikhan pra use kuri ase, poisa note khan, currency khan, etu nishina same digital online laga ena la poisa kuri dibole karne koi ase. Aro report hisab te koi ase ki India te ja 20 saal te etu lightning activities tu hoile bishi increase hoina ahi ase ena koi ase India pura te, hoile bi particularly North Eastern region te bishi increase hoi ase eneka koi ase. Etu tu hoile Minister of State Independent Charge for Earth Sciences Jitendra Singh pra Lok Sabha logote inform kurina koi di ase. Tai pra koa ase ki mobile app ekta ase ena koa ase, Damini koina, DAMINI. Etu pra tu hoile, etu laga app download kurise koile, kuntu kuntu jaga te lightning tu hoile maribole ase, etu alert diye eneka koi ase. Aro Myanmar la duijon citizens tu hoile US te thuri kena ase ena koa ase. Tai jon pra tu hoile Myanmar laga UN ambassador ke morabole koshish kurise eneka koi ase. Ekta Thailand based laga arms dealer ase koa ase, banduk bika manu. Tai tu hoile Myanmar laga military khan logote banduk bikai ase ena koa ase. To utu manu pra duijon Myanmar logote hire kurise ena koa ase. Aro etu ke morai dibole kurise ena koa ase. Etu tu hoile apla naam tu hoile phelabi, nahole morai dibo eneka warning dise eneka koi ase. Etu envoy pra tu hoile Myanmar military pra overtake kura la opor te muk pra eneka against kurina koa karne tai ke morai dibole koshish kurise eneka koi ase. UN Special Envoy for Afghanistan khan pra tu hoile UN Security Council khan logote koi ase ki Afghanistan te war kura la tu hoile deadlier aro more destructive hoi ase eneka koi ase. Bishi manu muria laga aro bishi biya biya hi hoi ase eneka koi ase. Khali etu ja 1-2 mohina majot te pra hi public khan ekla bi 1000 ke morai dise eneka koi ase. Etu karne etu la opor te jaldi hi international khan pra intervene kuribo lage aro peace tu hoile ani dibole koshish kuribo lage eneka koi ase. The Central Bureau of Investigation khan pra tu hoile former Controller of Examination of Uttar Pradesh Public Service Commission, moikhan Nagaland te kuntu NPSC koina thaki ase, asan bhasha pra baba moikhan ke bujai dibole karne, kuntu EAC, nahole etu DSP, ADC khan ekbar pra exam thali kena olaise koina koi, eneka laga exam thala laga dangor sahab ke tu hoile etu book kurise koa ase. Tai laga naam te pra case tu hoile CBI khan pra file kurise. Etu tu hoile 2010 te etu manu pra tu hoile manipulate kuri kena hosa pra olabole thakia manu, hosa pra deserving manu ke nadi kena etu undeserving manu ke dise ena koa ase. Tai pra manipulate kurise koa ase, definitely poisa khai na thakibo aro etu tai laga khanda manu, tai laga jana manu ke thali dia karne eneka koi ase. Moikhan Nagaland te bi alag alag departments khan te ena ghost marise koise, kunba manu olai na tai ke dia nai koise, ena moikhan bishi kotha hune hoile bi ekbar bi special investigation kura laga bi moikhan hunia nai aro CBI ahibole, CBI pra inquiry kuribole la tu sabo nahi napai. Etu karne moikhan bi hosa pra ki ki la department te, ki ki la exam te, ki ki laga eneka competitive exam te hoile bi fraud kuri ase, nahole eneka manipulate kuri ase koina janise koile, apni pra hosa pra janise koile, case file kuribo lage aro legal fight kuribo lage aro investigation kuribole dibo lage. Ena koile hosa pra fraud kuri ase na nai, hosa pra tahan etu manipulate kuri ase na nai, etu janibo. Hoile bi moikhan hosa pra dikhai bi nahoi, nadikhai bi nahoi koi thakile tu hoile manu ke bi misha mishi bodnam aro corruption bi kile bi khotom nahobo koa tu etu moikhan janibole pari ase. Nagaland Pradesh Congress Committee laga President K Therie pra tu hoile Nagaland laga legislators khan pra 8th session of the 13th NLA te speech dia la opor te criticize kurise eneka koi ase. Tahan etu kotha kura piche te panchta point kuntu Core Committee for Naga Political Issue khan pra 9th of July 2021 te adopted kurise. Utu te hi khara kuribo, utu point hi loina age jabo ena koa laga opor te criticize kurise eneka koi ase. Tai pra koi ase ki etu khan sob objective tu hoile, etu khan sob etu takhan laga bhabana tu hoile moikhan political solution tu hoile delay kuri dibole karne. Etu solution tu Naga manu khan India kuntu India government ke solution mangi ase. Etu delay kuri dibole karne etu khan sob tu hoile takhan la bhabana ase eneka koi ase. Etu khan ki ki hua karne tu hi etu solution tu hoile, political solution tu hoile age najai kena ase eneka koi ase. Tai para koi ase, bishi manu tu hoile Manipur Nagas karne hi kandi ase eneka koi ase, aro solution laga tu hoile tahan la bhabona te eku nai ena koi ase. Aro entire assembly etu political issue la opor te discuss kura tu NSCN-IM nimite hi kotha kurise eneka koi ase. Aro Chief Minister Neiphiu Rio laga speech te tai para moi apni ke etu la opor te bi koise ki Pan Naga Hoho laga concept opor te koise tai para, etu Home Minister para ena koise koina. To etu la opor te NPCC para koi ase, tahan para tu hoile rejected kuri dise aro alag stakeholders khan para bi reject kuri dise eneka koi ase. Etu Pan Naga Hoho laga tu hoile without integration of land tu hoile eku tahan manjur nai eneka koi ase. Tai para Chief Minister Neiphiu logote criticize kurina koi ase ki etu dead issue, muri ja laga issue tu hoile aro jinda te ani dibole koshish kuria laga opor te koi ase. Tai para koi ase, tai tu hoile Jisu nahoi, etu para muri ja la tu hoile jinda ani bole naparibo eneka koi ase. Tai para koi ase, integration within states tu hoile acceptable nahoi eneka koi ase. Moikhan khun laga gugai phai khan hoile bi national level te integrate thakibo eneka koi ase. Aro tai para conclude kurina koi ase ki state assembly khan tu hoile NSCN-IM logote bishi morom kuri ase eneka koi ase. Aro kunba members khan tu hoile NSCN-IM khan para bi tahan para hi bishi kotha koi ase eneka koi ase. Aro tai para koi ase ki members khan tu hoile tahan laga own home stakeholders laga represent kura bi nahoi, nahoile WCNNPGs nimite bi nahoi, tribal Hoho khan nimite bi nahoi, nahoile tu ANGPF, etu moikhan Nagaland laga GBs Federation logote bi respect dia bi nahoi, nahoile recognition dia bi nahoi eneka koi ase. Aro moi apni ke etu la opor te tu hoile ja hapta te para mota moti tu koi dise hoile bi detail para aro koi di ase. Etu passengers khan laga, drivers khan laga, etu notun SOP olai kena ase. Aro ekta district para ekta district ja time te passengers khan, drivers khan laga opor te ase. Notun SOP hisab te koa ase ki kun khan etu drivers khan hobi, etu passengers khan hobi gari te boha sob manu tu hoile gari under te bi mask tu hoile dhalibo lage eneka koi ase. Aro kun manu nadhali kena dikhibo 200 para fine kuribo eneka koi ase. Aro pillion riding yate bike te, scooty khan te piche te luina boha la tu etu tu allowed nai eneka koi ase. Aro etu taxi khan hoile bi duita thing thakia la khan tu enekai continue bon kuri dibo eneka, etia tak khuli dia nai etu khan tu. Commercial laga passenger vehicles khan, bus hobi, alag alag light vehicles khan hobi, 50% maximum occupancy ase. Aro taxi aro auto khan te maximum tu hoile duita passenger hi lobo ena koi ase. Aro duita tinta row ena thaishe koile ekta row te khali duijon manu hi bohibole dibo ena koi ase. Aro front te tu hoile driver laga osor te manu bohibole nadibo lage eneka koi ase. Aro etu la order hisab te koa ase ki driver khan hobi, passengers khan hobi, etu taxis, auto rickshaw, bus kote hoile bi passengers sob manu definitely drivers khan tu hoile, takhan tu hoile corona la vaccine tu lobole lage, hoile bi passenger khan hoile bi etu lobole lage ase ena koi ase. Jodi apni duita corona la vaccine loise koile thik ase, apni certificate apni logote dhuribo lage. Ekta loise koile 15 days minimum hobo lage. Aro etu ekta bi corona la vaccine loa nai koile apni COVID-19 negative test report tu apni logote thakibo lage, RT-PCR, TrueNat nahoile CBNAAT te para loa laga. Aro etu tu hoile 15 days tak hi validity ase, etu piche tu aro apni test kuribole lagibo. Aro inter district laga, ekta district para ekta district ja laga bi passenger hobi, driver khan hobi, sob same ase. Apni duita corona vaccine lobo lage, nahoile ekta loina 15 days hobo lage. Hoile bi corona negative test kura laga yate alag ase. Jodi apni alag district para Dimapur Kohima te jai ase koile, negative test kura laga report tu apni logote thakibo lage. Hoile bi 3 din para bishi nahobo lage, 72 hours para bishi laga nahobo lage. Apni ja hapta laga, nohoile 2 hapta age te test kura laga negative report tu loina jaise koile, apni aro test kuri dibo. Etu karne apni alag district te jabole ase koile, 3 din para bishi nahoa laga negative test report loina jabo lage koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aro State Power Department khan para koi ase ki Friday din te achanak para etu bishi hawa bia ahi kena 5th of August te koi ase, etu ahi kena etu power system tu hoile bishi bia kuri dishe ena ase. Etu para bishi districts, colonies aro areas te electricity tu hoile naha hoi jaise, bia hoi jaise eneka koi ase. Press note te Chief Engineer DNR Moa Aier para koi ase ki officials khan aro staff khan tu hoile iman bia laga halat te bi takhan electricity tu aro anibole banabole karne takhan bishi koshish kurina banai ase eneka koi ase. Etu karne takhan para iman koshish kura time te public khan para bi olop takhan ke etu understand kuri dibi, bear kuri dibi eneka koi ase. Aro Dimapur te mature laga etu population tu hoile bishi hoi kena ase eneka koi ase. Aro etu para tu hoile bishi mosquito para bemar lagia laga dengue khan nishina alag alag bemar etu bishi lagibole chances ase eneka koi ase. Through press note te para Joint Director and SPO NVBDCP Dr. Nesako Kere para tu hoile koi ase ki etu tu tahan para entomological study of dengue vector density conducted by the State National Vector Borne Disease Control Program khan para alag alag locations Dimapur, Kohima, Wokha aro Mokokchung te lua te para jani shena ase. Every year etu July laga moina te anti dengue month koina tahan etu mani thaki ena ase. Dui time te dikhibole parise ena ase. Etu karne apna ghor bahar te etu pani jama kurina thake laga ki ki laga flower laga pots khan te thakibo pare, tyre khan te ki ki te thakibo pare, etu khan tu hoile phelai dibi, suka kuri dibi eneka koi ase. Moikhan Nagaland te clean election movement hoile 2013 te poila khule time te bishi manu para khushi napai na criticize kurishe ena koa ase, aro opposition khan para bi against kurishe ena koa ase. Hoile bi etu la bawajud khuli kena ahishe, aro bi etu moikhan Nagaland te reactivated kurishe ena koa ase, aro bi chalu kurishe eneka koi ase. Clean election movement hoile Team My Vote My Future koina shuru kurina ahishe, aro bi jai ase eneka koi ase. Bishi manu para etu la campaign opor te mixed response ahi ase. Kunba manu khushi pai ase aro kunba manu khushi napai. Bishi citizens khan para hudi ase ena koa ase ki kile etu clean election laga campaign, etu movement te tu hoile Baptist churches khan, moikhan Nagaland te churches khan tu involve ase eneka question tu hoile hudi ase. Aro tahan para koi ase ki state aro church tu hoile alag separate sapha thakibo lage eneka koi ase koi. Hoile bi etu la opor te convener for CEM Clean Election Movement NBCC Dr. Vilo Nailo para koi ase ki tai la opinion koi ase ki moikhan Nagaland nishina, moikhan Nagaland te 90% hoile Christian manu ase. To eneka te moikhan Christian manu khan para etu politics te involve kura nai koile 100% chances ase ki non Christian government khan logote hi etu power tu hoile dibole karne aro tahan para moikhan la society te dominate kuribole chances ase eneka koi ase. Tai para tai la address te koi ase ki politics tu hoile dirty na hoi, hoile bi moikhan manu khan para etu politics ke dirty banai di ase eneka koi ase. Moikhan para wrong impression, moikhan la bhabana biya para aro etu alag biya tarika para julia karne eneka koi ase. Etu karne politics tu hoile dirty na hoi, biya na hoi aro moikhan misuse na kuribo lage eneka koi ase. Tai para etu laga opor te clarified kurina koi ase ki tahan etu clean election movement laga maksad tu hoile govern kuribole karne na hoi, government dhuribole karne, politics te jaina tahan para dhuribole karne na hoi. Hoile bi public khan ke etu awareness dina through etu la campaign te para Ishwar bhoi kuria manu elect kuri dibole karne honest candidate etu elect kurina tai laga political career te Ishwar ke dhuri kena Ishwar laga naam te para kam kuri dibole nimite eneka laga manu olai dibole nimite etu la campaign ase eneka koi ase. Aru tai para etu bi koa ase ki moikhan Nagaland te alag alag project laga opor te poisa bishi ahi ase, etu karne moikhan capable leadership lagi ase, kuntu para poisa tu hoile thik use kurina thik development te kuribole paribo eneka koi ase. To aji laga khobor tu hoile iman ta thaishe. Apni khan video tu khushi paishe aru important lagi ase hoile apna friends aru family khan te bi share kuri dibi, moi laga kam khushi hoile like kuri dibi, aru notun manu ase hoile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai etu important news update miss na kurina sabole karne. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob manu stay strong, stay safe, pray for the world, Kok Nalem, Nagaland.